Ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd i'ch gwastraff bwyd ar ôl y Cyngor i gasglu? Yn gyntaf, mae'n mynd i un o dipos ailgylchu y Cyngor yn Caernarfon neu Harlech. Yna mae'n cael ei symud i ffatri arbennig wrth ymyl clonog fawr, lle mae'n cael ei dorri lawr i gynhyrchu bio-nwy a bio-wrtaith mewn peiriant mawr o'r enw treulio'r anaerobic. Mae creaduriaid bach yn rhombydd o peiriant yn troi'r gwastraff bwyd yn bio-nwy. Mae'r nwyn cael ei yrru drwy'r peifeilliau i'r storfa nwy arbennig sy'n debyg efo lwm mawr. Y cam nesaf ydy llosgi'r nwyn mewn peiriant pwerus. Mae'r broses yma yn creu lot fawr o wres ac egni sy'n wedyn cael ei droi mewn i drydan. Mae 10% o'r trydan yn cael ei ddefnyddio i rhedeg y ffatri, tra mae'r 90% sydd ar ôl yn cael ei fwydo i'r grid genedlaethol. Bob blwyddyn mae gwastraff bwyd o Wynedd yn cynhyrchu digon o drydan ar gyfer dros 1000 o gartrefi neu pentref o'r un faint a Penygroes. Beth sydd ar ôl y broses ydy bio-wrtaith llawn maeth. Mae'r bio-wrtaith yma yn cael ei bastereiddio i lladd unrhyw bethau drwg cyn cael ei sorri mewn tanciau mawr. Dwywaith y flwyddyn, mae ffarmwr lleol yn casglu'r bio-wrtaith ac yn ei ddefnyddio ar ei dir. Mae'r holl broses yn cymryd lle yma yng Ngwynedd ac mae bio-wrtaith sy'n cael ei gynhyrchu yn llawer gwell i'r amgylchedd na'r gwrtaith sy'n dod o danwydd ffosil. Fola! Mae beth sy'n cychwyn ar y fferm yn gorffen ar y fferm, ac mae'r holl broses yn dda i'r amgylchedd.